Hnub no peb yuav los mus saib ceem riam na. Muaj ib co phooj ywg lawv kuj hu xov tooj tuaj kom kuv ua ib qho clip video hais txog kev ceem riam thiab ntaus riam no, tab sis mas kuv los uas nim no tsis khoom thiab, ces ho muaj ob tug phooj ywg nkawd kom kuv ua ob rab riam no rau nkawd thiab no ces uas kuv muab ntaus tau lawm kuv ho yuav muab ceem, ces kuv kav xyeem lub sij hawm no muab ob rab riam no ceem muab qhia nej. Cov hlau no mas yog cylinder no na, cov hlau no mas nws yog ib co hlau uas tawv heev, tiam sis yuav nyuaj heev na. Hlau dab tsi los xij yog koj ntaus tau lawm no ces koj ceem ces koj tsis txawj no ces koj ua li no, ua li kuv ua tam sim no na. Qhov no yog qhov yooj yim tshaj plaws uas qhia nej sawv daws ceem riam os. Cov txawj lawm mas tsis luaj twg na, tiam sis cov tsis tau txawj no ces nej ua li no ces nej ceem tau nej rab riam zoo heev. Nej muab cov uas finance cement no, cov no yog tiv thaiv kub. Qhov tiv thaiv kub no mas cov uas nim no zoo li yas os, tab sis lawv hu finance cement no nyob tom uas nim no thaum ub mas Home Depot thiab Lowe's lawv muaj, tab sis tam sim no tsis muaj lawm. Nej mus yuav no ces lub taj laj twg muag cov xi mas ua qhov cub rauv taws nte hauv vaj hauv tsev no cov ntawd muaj na. Ho nej mus yuav online los tau, Amazon pheej pheej yig os. Ib kav loj loj txaus koj siv li 20 30 rab riam no nyuam qhuav yog 20 tawm dollar xwb. Ces koj muab ua li no, qhov kev ceem riam ua no no mas, rab riam mas peb ceem tau tus hniav tab sis tus qwb mas peb tsis paub ua. Cov uas nim no txawj ces txawj lawm na. Ib co mas lawv xuas kav tsawb los yog tsuav rau hauv xwb, ya saud ces raug cua ces nws rov qab nyoos los zoo khov. Ho ib co mas lawv ceem dej, ceem dej no mas ib co mas lawv muab av pleev hniav, ho ib co mas lawv ceem tus qwb xwb. Cov laus ceem riam mas ib nrab lawv ceem qwb xwb, lawv tsis ceem hniav, lawv lam dag peb thiab xwb. Lawv tias ceem riam ceem hniav no tab sis ib nrab mas lawv tsis ceem hniav, lawv ceem riam xwb. Tiam sis yog nej ua li no no ces nej ceem tau no ces nws zoo heev, rau qhov tias qhov hlau sab nraum qwb mas nws tseem yog hlau nyoos, rau qhov peb muab thaiv li no ces nws tsis raug hluav taws kub os. Rab hlau uas rab riam nim no daim hlau, nqaj hlau uas kuv muab los mus ntaus ua ob rab riam no no mas nim no yuav tsum kub txog 2000 Fahrenheit na, mas mam li uas ntaus tau zoo muag me ntsis. Ces kuv muab lo li no lawm ces thaum uas nim no kuv hlawv tus hniav no txawm yuav liab npaum li cas los qhov hlau nraum qwb no mas nws tsis liab. Qhov hlau nraum qwb no mas nws tseem nyuam qhuav yog sov do dig xwb. Ces thaum kuv los mus ceem tau tus hniav lauj no ces kuv yuav txij twg los mus kom tawv ces kuv tseg qhov ntawd, qhov dawb dawb rau no saum no. Qhov no mas tsis muaj dab tsi tiv thaiv ces kuv hlawv liab liab npaum li cas los xij kuv ceem ces kuv ceem tau ces lub qwb no ces kuv tsis tau thim li. Ces ua li no ces zoo ib yam nyias puaj cov ntaj uas lawv ua tsov ua rog lawv sib ntaus sib tua na, es khov khov ces lawv ceem ib yam no na. Ces yog nej leej twg tsis txawj ceem no ces ceem li no. Cov uas hluas nyiam ntaus riam, ntaus txuas ntaus hlau dab tsi xij peem li, nej ua li no ces nej ceem tau yooj yim os. Nej ceem tau ces nej tsis ua dab tsi, nej tsis muab qhov cub ci los tsis ua cas li, nej cia li ua ko rau ces siv ces yeej khov li na, nej tseem txiav dab tsi los tau tas li os. Kuv qhia me me no, qhia me no rau nej saib, kuv tsis muaj sij hawm ua ces kuv ua li no nej saib xwb. Muaj ob peb tug phooj ywg nej hu tuaj hais tias kom kuv ua ib qho clip video yuav ntaus riam thiab ceem riam thiab hov riam tib si no, tab sis mas uas kuv tsis khoom ces uas kuv ua li no, kav xyeem muab lub sij hawm no ua li no rau nej saib, yog hais tias pab tau los haj yam zoo, yog pab tsis tau no los ho hais tuaj. Yog ua tsis tau no mas qhov tiag mas ceem riam no ces nyias txawj txawj nyias ib yam, tiam sis nyob ntawm hom hlau, koj tau sim hom hlau seb hom hlau ntawd kab ntau npaum li cas nyob rau hauv mas koj thiaj siv tau. Zoo li Meskas cov hlau no na, tham ib qho faj seeb tseg, nej yuav tau cov hlau no mas yog zoo li cov CPM hlau, Meskas mas lawv tsis recommend kom peb muab nws ua nim no ntaus. Lawv yeej hais tias hom hlau no mas koj cia txua xwb khov txaus lawm no mas. Qhov txua no mas vim yog hais tias daim hlau no nws cov kab yeej ntau txaus hauv lawv yeej tim tau zoo zoo lawm ces nws ruaj ruaj. Thaum koj ceem tau es daim hlau no huab cheej rov qab los mus, es koj muab rau kom txias ntawd na, es huab cheej los mus ntawd no ces daim hlau no nws yeej cia li khov los mus ces tawv tawv txaus lawm. Ho cov zoo li cov V4 hlau, es tej yam hlau ntawd mas koj tsis ntaus no ces nws tsis tawv os. Ces koj ntaus no ces koj tau qoos rauj kom maj mam phib es kom tus hniav no tawv tawv heev mas koj mam ceem tau los mus rab riam ntse heev, kav ntev heev na. Mas peb cov laus lawv ntaus hlau no mas lawv ntaus no mas vim yog hais tias ib co mas kuj paub os, ho ib co mas tsis paub. Vim yog hais tias peb qhov hlau ntawd nws tsis tseem kab ces peb ntaus no peb muab tswm kom qhov hlau ceev ceev los mus, es thaum peb ceem tau es peb rab riam thiaj khov tus hniav xwb os. Mas niaj hnub no pom tau hais tias peb cov me nyuam lawv mus yuav riam tom tab laj khib nyiab, vas xaum vas thiv lossis tom tshav pob Hmoob na, peb cov Hmoob muag muag tod los lawv ces lawv kuj cov ntaus hlau kws tshiab no tej tug txawj kuj txawj tab sis cov laus mas lawv keej os. Ho cov tam sim no ua riam zoo zoo nkauj muag tab laj no mas hais ncaj qha na kuv yuav tau ntau rab los tsis zoo siv vim yog tias lawv tsis muab cov hlau zoo ua. Ob tug mus lawv tsis siv sij hawm los mus ntaus tus hniav, lawv ntaus tsuag tsuag kom tau rab riam xwb ces lawv tsis muab sij hawm los qoos rauj tus hniav ces cov hlau no nws tsis tawv na. Ces yog tus twg lawv qoos rauj no ces thaum lawv ua ntaus tau tus hniav ruaj ruaj lawm no ces yog qhov twg ib nyuag xoob zog lawv tswm tsis xwm yeem zoo li peb ua tus nplaim qeej os, nplaim qeej nplaim raj los peb ua ib yam ntawd na. Mas thaum ntawd yog tias nws tswm ib qhov twg tsis xwm yeem no ces thaum nws ceem, yog ceem laus zog ces tej zaum nws ceem tsis haum ces tu thiab, rab riam nkhaus thiab no ces nws poob peev ces nws thiaj tsis kam ua na. Qhov no yog qhov uas peb tias cub on ntawm qhov uas no cov kws ntaus hlau uas lawv tsis tshua kam ua mas yog qhov no. Ces yog lawv ua li ntawd ces lawv ua ob peb rab riam no ces lawv tau ib ob rab yuav xwb lawv tsis keej na thiab lawv tsis muaj sij hawm na. Ces lawv thiaj tsis kam ua ces lawv ua dog ua dig tsuas rab riam zoo nkauj xwb ces lawv muab me ntsis txua tsuag tsuag ces lawv ceem los lawv twb tsis hlawv kom liab haum thiab lauj. Lawv ua mos mos xwb ces rab niag riam peb tuaj coj tuaj siv teb chaws no peb hla nqaij tau tab sis peb hla nqaij mas peb siv rab riam me me xwb os. Ces yog peb yuav rab riam loj loj ces peb yuav txiav kom tau puas tsav puas yam li lauj. Txiav pob txha nyuj, pob txha mos lwj, los yog hais tias pob txha dais tej npua teb tej peb mus tua npua tua nyuj tua twm ces peb siv tej riam no los txhoov noj, txhoov faib lauj no ces cov riam peb yuav ces tsis ua hauj lwm. Qhov tsis ua hauj lwm no mas vim yog hais tias peb tus ntaus hlau no nws lam siv tej hlau tsis zoo, lossis nws ntaus no ces nws tsis paub hais tias nws yuav ntaus li cas kom rab riam no ruaj. Ces peb cov riam peb siv nyob hauv tab laj, peb lub tab laj Hmoob no thiaj li tsis zoo yog qhov no xwb. Tiam sis yog no peb txawj ua lawm peb siab ntev peb txhob ntshaw qhov yuav nyiaj peb ua qhov kom peb cov khoom zoo no ces peb cov kwv tij neej tsa los txawj siv na. Mas kev ntaus riam no mas cov laus muaj ntsis qia dub ces lawv tsis tshua qhia tab sis mas tham no ces kuv lam muab tham lus paj paws rau nej sawv daws mloog, leej twg txawj siv los coj mus siv, ho txawm tham siab tham tshaj los thov zam txim. Kuv tsis muaj sij hawm los mus nrog sawv daws tham ntau ntau ib tug zus ib ob hnub hu ib tug tuaj ces kuv tsis muaj sij hawm qhia sawv daws na, kom sawv daws saib hauv no. Yog tias tshuav dab tsi no tom ntej no kuv mam li hais qhia nej. Faj peb lub lus rau cov uas ntaus riam na, thov zam lub txim thiab. Txawm kuv hais tau siab nej lawm los nej txhob xav li cas. Kev ntaus riam no mas nyias muaj nyias kws, ib leeg txawj lawm ib yam, thiab tsis tas li ntawd, qhov tseem ceeb tshaj yog ua rau peb lub neej tom ntej no peb tej me tub me nyuam tau siv. Ob tuaj mus kom peb paub hais tias ua ntej peb ua rab riam ntawd cov hlau yog hom hlau dab tsi. Yog peb tau cov hlau zoo ces peb txawm ntaus dog dig los zoo, ho yog peb cov hlau tsis zoo ces peb tsis txawj ntaus, peb ceem tsis tau yuav. Ob tuaj mus peb ua rab riam tsis thev na, hais ncaj qha tias tsis thev. Rab twg khov ces tus niag hniav ces twb yog yam hniav txaug tsawv, niag qwb tuab li yuav li ib nti os, rab riam txaus koj nqa, rab ntawd mam khov no ces yog peb tsis txawj na. Tiam sis yog peb txawj lawm no ces peb maj mam ntaus, peb sim seb hom hlau ntawd yog hom hlau kab ntau npaum li cas, hlau npaum li cas no ces peb txawj sib tim ua ke peb ntaus kom haum ces peb ntsuas. Qhov peb ceem no mas yog peb thiab peb ntaus no mas peb ntsuas kom peb paub tias cov hlau yog hlau dab tsi os. Peb thiaj tsis ua nkig dhau lawm, peb thiaj tsis ua mos dhau lawm, muag dhau lawm. Kuv lus hais li no rau sawv daws na, nyob rau ntu no ces hais li no xwb, ces kuv muab ceem tag, kuv mam coj los rau peb siv saib dua ib lwm tom ntej ntxiv. Ua tsaug ntau.